brauche mer d'Prozeduren. E Pass. E Pass. Eng Foto. Eng Foto. E Gebuertscertificat. E Gebuertscertificat. Eng Ënnerschrëft. Eng Ënnerschrëft. E Bankkonto. E Bankkonto. Eng Identitéitskaart. Eng Identitéitskaart. Eng Aschreiwung. Eng Aschreiwung. Kontaktinformatiounen. Kontaktinformatiounen. Een Datum. Een Datum. Eng Rees. Eng Rees. E Kontrakt. E Kontrakt. E Führerschäin. E Führerschäin. Eng Versécherung. Eng Versécherung. Eng Erneierung. Eng Erneierung. Eng Buchung. Eng Buchung. Eng Telefonsnummer. Eng Telefonsnummer. Fir den neie Pass brauche mir eng Foto an e Gebuertscertificat. Fir den neie Pass brauche mir eng Foto an e Gebuertscertificat. Fir de Kontrakt brauche mir Är Ënnerschrëft. Fir de Kontrakt brauche mir Är Ënnerschrëft. Fir d'Ouverture vum Konto brauche mir eng Identitéitskaart. Fir d'Ouverture vum Konto brauche mir eng Identitéitskaart. Fir d'Aschreiwung am Cours brauche mir Är Kontaktinformatiounen. Fir d'Aschreiwung am Cours brauche mir Är Kontaktinformatiounen. Fir d'Ufro brauche mir eng Adress an eng Telefonsnummer. Fir d'Ufro brauche mir eng Adress an eng Telefonsnummer. Fir d'Buchung vum Fluch brauche mir Äre Pass an de Reesdatum. Fir d'Buchung vum Fluch brauche mir Äre Pass an de Reesdatum. Fir d'Führerschäin-Erneierung brauche mir eng Foto an deen ale Führerschäin. Fir d'Führerschäin-Erneierung brauche mir eng Foto an deen ale Führerschäin. Fir d'Versécherung brauche mir Är Identitéitskaart an d'Detailer vum Auto. Fir d'Versécherung brauche mir Är Identitéitskaart an d'Detailer vum Auto.